Паро куля ламо кельсэ ловныцятнень туртов. Казаньсэ лиссь татаронь кельс ютавтозь покш пусмо, козонь совасть Геннадий Гребенцов Мордовиянь валморонь заслуженной сёрмадыцянть эрзянь сёрмадовксонзо. Теке марто пусмосонть ютавтозь башкирэнь, алтаень, азербайджанонь, немецень, французонь ды лия раськень сёрмадыцят. Теде икеле Геннадий Гребенцовонь ютавтызь мокшонь, маринь, удмуртонь, рузонь кельс. Александр Данильчев важодема ялгам вастневсь валморонь сёрмадыцянть марто. Кортнесь ютавтомань тевде, неень шкань эрзянь литературань кастомадо ды кунсолось мельстуиця валморот. Зярыя иеде икеле Московсо лиссь Россиянь раськень кельтнесэ эйкакшонь сёрмадыцянь покш пусмо. Эйзэнзэ совасть Геннадий Гребенцовонь ютавтовксонзояк. Пусмосонть эрзянь валморонь сёрмадыцясь содавтовсь Ленар Шаех татаронь сёрмадыцянть шкинеманзо марто ды шкань ютазь гайневтсь. Сеске сюлмавсть ялгаксчинь вейсэнь тевть ды Казанень инжесь тердезель Саран ошов. Минек ламо татаринь велеть, татаронь велеть. Сон сась мельспаросо, пек лембест ютасть вастоматне. Вот, теевинек ялгакс. Бути минь сёрмадыйтяно, ялгаксчись кемексты сёрмадомасо. Мон карминь ютавтомо сонзэ, сон монь. Сон од монь Секс пек ламо ютавсь, седе ламо ютавсь. Значит, лиснесь Альманах Татариясто Казаньсэ татаронь кельсэ, совасть монь ёвтнемам ды стихем. А ней Татариясто Казаньсэ ялгам кучмань книга. Во. Те монгак. Тёжань покшолмасо од пусмонтень весемезэ совавтозь Гребенцовонь ютавтозь колмо валморонзо ды кото ёвтнеманзо, мезесь пек кенярдовты. А вана кавто тёжат 23 иень прядомсто валморонь содавикс сёрмадыцянть ютавтызь маринь кельс. Эйкакшонь туртов стихть сынсь, ну, валморот. Кить Геннадий Юер, Рекс, Геннадий Сабанцев ды Игорь Попов. Вот. Типа мельспаро, типа изнямо, вана ней учан, артисты курок сыть ялгам, сидикеле сакшнось Геннадий Юер, а ней Игорь Попов сын. Монь ютавтан вастовомат, эрзянь мокшонь рузонь ловныцятне марто, нама эйкакштне марто. Сын кармить ловномо Мария кельсэ. Стихть, ускить мартост видеозапись ды ускить мартост эйкакш. Теке марто ютазь Мордовиянь книгань издательствась нолдызе кочказь произведениятнень омбоце томонть рузонь кельсэ. А теде икеле вишка ловныцятнень туртов тагояк паро казнеть. Те книгась удмуртонь кельсэ. Некий жо стихтне. Науль весе, конат мельзэ тусть. Ванысте. Ды истя же мелят, мне кажется, иссеклись, потому что лембе тенясь кулясь. Азбукась стихсэ, валморосо, рузонь ды эрзянь кельсэ. Келя пек вадря книгась. Эрявикс. И сонзэ эрявиксчизэ тешкстазь пелькстамосо республиканской госэлемдезь сехте паро книгакс. Истямо вадря ёжонть марто листяно ушов ды поладтано кортамонок. Геннадий Сергеевич, кода неень шкасто кастомс эрзянь эйкакшонь литературанть? Теке весемесь свалонь стака. Сёрмадомс эряви. Ды селембест интерес улезэ тонь книгатне, чтобы ловност. Эряви бути од, панжовкс теемс. А моль, чтобы тонь сёрмадовксост а молевельть лиятнень ёнов. Од. Неть валтнэнь кемекстамга Мордовиянь валморонь заслуженной сёрмадыцянть пельде вирень онт валморо. Уды реветесь кеместэ, нумолкаськак судемс. Истят онт сынь неить сестэ, косо пелема арась. Пек кежей ракшатне весе седей чевтечи кастыть. Сеель черть налксить вейсэ, верьгизт сеелевст ванстыть, утось медензэ а жали. Вирень ракшатнень кавани. Кужинесэнть моли пир, тесэ ялгакши ды мир. Маласо шкасто Геннадий Гребенцов арси ютавтомс шкинемань зярыя вастома ды невтемс эсь ловныцянзо туртов эрзянь ды рузонь кельсэ од валморот. Александр Данильчев, Денис Мурзаев, Кулят.